ورسوله ابتغاء وجهه وقربه وصحبه إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وسلم وحسن إلى الحبيب عبد الله بن أبي محمد الحسن وأصولهم وفروعهم وحسن إلى والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن عمر هذا المسجد ومن يتصدق به ومن عبد الله به إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin wal muhtaramin wal mukramin, Tuan Nazir, JK Masjid, para penolong masjid dan tak lupa pula jamaah Masjid Baitul Mahabbah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana masih memberi kita kesempatan, yang memberi kita iman, nikmat Islam, kemampuan untuk melaksanakan ibadah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menerima semua amal ibadah kita yang telah kita laksanakan. Alhamdulillah, bahwasanya semua apa yang berlaku pada diri kita, semua yang berlaku pada manusia ini tak akan berlaku kecuali Allah Subhanahu Wa Taala yang menakdirkan. Ini adalah takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itu, kalau Allah Subhanahu Wa Taala menginginkan seorang hamba, atau Allah Subhanahu Wa Taala menginginkan nak membagi seorang hamba, nak memberi ampunan, nak memberi suatu hajat dia, nak menunaikan hajat dia, maka Allah akan takdirkan hamba tersebut untuk meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita dijadikan hamba yang meminta, yang berdoa kepada Allah SWT. Kita dijadikan orang atau hamba yang beristighfar kepada Allah SWT. Kita dijadikan hamba yang selalu minta tolong kepada Allah SWT. Itu bermakna bahawasanya Allah nak menolong kita. Dan yakinlah Allah pasti menolong. Berarti Allah nak mengampuni kita, dan yakinlah kita akan diampuni. Sebab kalau Allah tak nak mengampuni kita, manusia ini tak akan dibuat minta ampun oleh Allah. Sebab kita tak akan mampu beristighfar, minta ampun, minta hajat, minta semua keperluan kita kecuali Allah yang tunaikan, kecuali Allah yang mengampuni. Dan kalau Allah yang menakdirkan kita meminta, maka yakinlah pasti permintaan kita akan dikabulkan. Pasti hajat-hajat kita akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita dijadikan hamba-hamba yang selalu berdoa 5 waktu selepas solat. Sebab solat ini termasuk doa. Lepas doa solat ada doa lagi, berarti Allah memang nak membagi banyak kepada kita hambanya. Itu termasuk nikmat lagi yang ditambahkan, yang dibagikan, yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insyaAllah pada kali ini saya akan meneruskan daripada perkongsian kitab Risalatul Mu'awanah Liraghibina minal mu'minina fi sulki tariqil akhirah. Ini adalah kitab, kalau bahasa Melayu dia adalah petunjuk bagi seorang hamba yang ingin berjaya dalam perjalanan dia menuju akhirat. Sebab kita ini semua pasti meninggalkan dunia, yakni pergi akhirat. Nantinya tak tahu kita akan berjaya atau kita akan termasuk hamba yang rugi. Na'udzubillah min dzalik. Kalau kita nak berjaya di akhirat, ada petunjuk. Ini setakat petunjuk. Kita tak tahu jalan menuju akhirat. Ulama-ulama yang lebih mengetahui, dia belajar daripada hadis, daripada diambil dari firman Allah SWT, dan membagikan ilmunya kepada kita supaya kita kongsikan. Dan ini merupakan suatu usaha daripada kita supaya kita ini lebih lagi bersemangat untuk mendapatkan atau berjaya di akhirat. Last sekali yang saya dah kongsikan adalah pasal niat, dan sekarang dah masuk pasal selanjutnya adalah tentang muraqabah. Dikatakan di sini, muraqabah ini adalah seorang hamba selalu merasa dipantau oleh Allah Subhanahu Wa Taala, selalu dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hamba ini akan selalu merasa disaksikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dikatakan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin.
Wa 'alaika ya akhi bi muraqabatillahi ta'ala fi harakatik wa sakanatik wa lahadhatik wa tarafatik wa qadaratik wa iradatik wa sairi halatik. Dan dah wajib bagi kalian semua saudaraku bi muraqabatillah, untuk selalu merasa diawasi atau dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipantau dalam segi gerakan kita. Kita nak gerak pergi kanan, pergi kiri, atau dalam dipantau juga kalau kita diam tak gerak, Allah pantau juga kita. Allah tengok kita. Walahadzatik, setiap saat Allah tengok kita. Bukan minit lagi, setiap saat Allah tengok kita. Dan setiap pandangan Allah tahu apa yang kita pandang. Setiap apa yang keluar daripada hati, Allah tahu apa yang dalam hati kita. Wa iradatik, dan kemauan, keinginan kita Allah tahu. Apa semua keinginan kita Allah Maha tahu, dan Allah tahu semua keadaan hamba-hambanya. Oleh sebab itu, wallahu sami'un basir. Allah ini Maha mendengar dan Maha melihat. Oleh sebab itu, kalau orang sudah merasa ingat dengan sami'un basir ini, merasa selalu yakin dia sami'un, kita yakin tapi kurang, selalunya kurang. Sami'un basirun, Allah Maha mendengar. InsyaAllah kalau dia memang berkeyakinan, betul-betul yakin, sami'un, dia tak akan berkata-kata yang buruk. Sebab kenapa? Allah mendengar. Dia tak akan menghina manusia lain, dia tak akan menghina saudara dia. Sebab kenapa? Allah mendengar. Dia akan hati-hati dalam berkata. Sami'un, apa saja, bukan hanya setakat kalam atau kata yang akan keluar, dia hati-hati. Tak, dalam hati dia tak akan menyimpan rasa keburukan dalam hati. Sebab kenapa? Sami', Allah tahu. Kita cakap apa dalam hati kita, Allah tahu. Aku nak curi slipper, aku nak curi makanan, aku nak curi, misal pergi masjid nak curi slipper, aku nak curi ni, Allah tahu. Dia tak akan berani sudah buat. Aku nak buat jahat dengan kawanku, ya Allah, Allah tahu. Allah sami, Allah sami, Allah sami. Kalau memang dia selalu merasa macam ni, insya-Allah kata-kata dia yang keluar dari lisan baik semua. Dan apa yang keluar daripada hati, insya-Allah baik juga. Sebab takut. Dia selalu ada pantauan Allah SWT. Basirun, Allah Maha melihat. Basirun, semua Allah boleh melihat. Oleh sebab itu, kalau kita yakin Allah basirun, maka kita tak akan berbuat apa-apa yang buruk. Sebab Allah tahu. Walaupun kita tengah seorang diri, kita sendiri di rumah, tak ada orang. Misalkan kita buka internet, kita tengok video yang na'udzubillah min dzalik, tak Allah ridhoi, Allah tak tahu. Manusia memang tak tahu, tapi dia yakin Allah basirun, Allahul basir, yakni Allah Maha melihat, Allah tahu. Takut, tak jadi dia nak buat buruk. Dia nak curi orang, nak buat mencuri tangan ni tak jadi, Allah basir, melihat semua. Kalau memang dia ada dua keyakinan, sami'un basirun dalam hati dia, insya Allah ini adalah menjadi penghalang untuknya berbuat buruk nanti, berbuat maksiat. Oleh sebab itu, kalau orang yang selalu ingat kepada Allah ni, orang yang selalu ingat hatinya dengan Allah, dia tak akan berbuat maksiat. Orang dahulu, tuan guru kita, guru kita ni selalu ingat kepada Allah. Tak pernah kita jumpai ulama ini bermaksiat. Sebab kenapa? Dia keyakinan kuat dan tak pernah lupa dengan Allah SWT. Allahu sami'un basirun, tak pernah bermaksiat. Kalau dia tak nak berbuat buruk, berarti dia pasti Allah mendengar saya, berarti saya kena berkata yang baik dengan orang lain. Oh, berarti saya kena keluarkan kata-kata yang baik, apa saja. Nanti dia boleh baca Al-Quran, baca hadis, bagi nasihat pada keluarga dia, bagi anak dia, yang baik-baik akhirnya keluar. Sebab kenapa? Sebab dia keyakinan Allahu sami'un. Macam tu juga basirun, Allah melihat, dia akan berbuat baik pada orang lain. Tak akan dia buat zalim, pukul kawan dia, atau curi barang orang lain. Tak, dia pasti berbuat baik, sedekah. Allah Maha melihat. Lepas tu buat solat, semua insya-Allah dalam ketaatan, dengan syarat kita memang selalu ingat bahwasanya Allah ini selalu memantau kita.
selalu memantau kita. Cukup Allahu sami'un basirun, sami'un ya sami'u ya basir ya sami'u ya basir, diulang-ulang. Kalau kita tahu dengan yakin sami'un basirun, insyaallah ini dah menjadi penghalang atau dinding untuk dia untuk berbuat maksiat. Oleh sebab itu diceritakan dalam suatu madrasah atau pondok, namanya disebut pondok, yang di tempat belajar nih, ramai pelajar, tapi ada seorang saja yang dipilih oleh guru dia, oleh syekh dia, disayang istilahnya. Jadi kalau tak ada pelajar ditanya oleh syekh, mana pelajar fulan, misal nama dia Ahmad, mana si Ahmad ni? Ditanya kalau tak ada. Oh Ahmad kenapa? Selalu ditanya. Kalau tak ada dia pergi mana? Ditanya. Kalau yang lain dia biasa saja syekh. Sehingga yang lain ni komplain, guru, saya tengok ni, saya dengan kawan-kawan, saya perwakilan dari kawan-kawan, guru ini terlalu sayang pada Ahmad ni. Padahal saya ni lagi lama daripada Ahmad. Ahmad ni baru lagi. Ini ada kawan saya lagi alim daripada dia. Ahmad masih tak tahu lagi. Kenapa guru selalu istilahnya buat dia istimewa, ya, pelajar istimewa untuk di mata gurunya. Memang kalau saya tengok daripada perilaku Ahmad ni, saya terus cinta pada Ahmad, terus sayang pada Ahmad, kata si guru. Saya juga tak jauh, Ahmad ni solat jamaah, saya solat jamaah. Ahmad hadir kelas belajar, saya juga belajar, tak ada beza. Kenapa guru bezakan? Baik, kalau kamu semua ni nak tahu perbezaan kamu dengan Ahmad tadi, esok datang kepada saya membawa pisau dan seekor burung. Seekor burung, nak tes macam mana kelebihan dia. Lepas tu akhirnya dia bagi tahu pada kawan-kawan dia, kawan-kawan guru suruh kita semua esok, yakni ada bawa burung di hadapan guru bersama dengan pisau dia, pisau tajam. Ahmad juga membawa. Lepas tu berkumpul semua pelajar ni. Lepas tu guru cakap, wahai para muridku, saya nak perintahkan kalian semua ini untuk menyembelih burung ni yang ada pada tangan kalian. Tapi dengan syarat jangan sampai ada orang yang nampak, jangan sampai ada yang tahu. Kalian sembelih jangan sampai ada yang tahu. Sanggup? Sanggup guru. Semua sanggup. Akhirnya dah pergi. Semua pergi, sudah keluar. Masing-masing asingkan diri. Ada yang pergi hutan menyorok di sembelih burung. Ada yang naik pokok. Ada yang masuk tandas, dalam tandas dia sekira tak ada orang tengok. Ada yang masuk bilik, ada yang masuk gua, disembelih semua. Lepas tu cepat yang dah sembelih datang pada guru, saya dah sembelih semua. Oh, subhanallah, cepat guru. Saya ada pengalaman masalah tempat-tempat orang tak tahu ni, saya ada pengalaman, kata yang lain. Akhirnya datang semua dengan burung yang disembelih. Ahmad tak datang dia. Mana Ahmad? Allah sekali Ahmad datang, burung dia masih hidup, tak disembelih oleh Ahmad. Yang lain tergelak, tertawa ni Ahmad. Ini macam mana guru ni? Dia suruh guru sembelih tapi tak disembelih. Ini murid kan bahlul ni bodoh istilahnya. Ini kan bahlul, kenapa guru pilih murid macam ni? Lepas tu ya Ahmad, kenapa engkau tak sembelih burungmu ini? Aku tak sanggup guru. Lagi tu gelak, burung kecil je tak sanggup. Macam mana tak sanggup? Tergelak semua. Kenapa engkau tak sanggup? Sebab guru kata sembelih burung ni tak ada orang tahu. Usahakan tak ada yang tahu. Dan aku boleh sembunyi daripada makhluk, daripada haiwan tak tahu, tapi Allah bersama aku selalu guru. Aku tak boleh nak sembunyi daripada Allah SWT. Oleh sebab itu aku tak sanggup nak sembelih ni. Kat mana tempat yang boleh aku sembelih tempat ni? Aku nak masuk gua, Allah tahu. Nak naik pokok, Allah tahu. Masuk tandas walaupun tak ada orang, Allah tahu. Bilik, Allah tahu. Kat mana-mana Allah tahu. Aku tak mampu. Minta maaf, aku tak boleh tunaikan guru, perintah daripada guru suruh sembelih burung. Kalian dengar semua kepada yang lain. Tengok ni, aku istimewakan dia sebab dia selalu hatinya bergantung kepada Allah SWT. Bukan hanya setakat kalian ni hanya bergantung. Ada yang sebab lama perlu dihormat, ini sebab alim perlu dihormat, perlu diistimewakan. Tak, ini bukan pasal dunia, bukan pasal
terlalu lama belajar, umur dia terlalu tua. Ada yang lebih tua memang, ada yang lebih alim, bukan pasal itu. Tapi ini memang karena dia selalu ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini aku pilih Ahmad ini murid istimewa. Subhanallah. Kalau kita tes macam ni, tak tahu kita nak nyorok kat mana. Tapi pasti disembelih oleh kita. Sebab keyakinan masih kurang. Kita kena latih. Oleh sebab itu orang dulu ni kalau nak latih anak dia, dilatih. Imam tokoh tasawuf dulu, zaman dulu, Imam Sahal At-Tusturi. Ini tokoh tasawuf. Dia masih kecil, dia katakan tengok ayah dia solat tahajud tengah malam, umur 3 tahun atau 7 tahun, bangun tidur. Tengok ayah dia tahajud, lepas salam ayah dia daripada solat, cakap Imam Sahal, Abui atau ayah, saya nak solat ikut ayah. Dah kau jangan kacau aku nak berzikir kepada Allah SWT. Esok aku bagi cara bagi mendekatkan diri kepada Allah. Akhirnya esok bangun, dia bagi cara, ingat aku bagi nasihat padamu, katakan 3 perkataan, Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadhiri. Allah bersamaku, Allah menyaksikan aku, Allah melihat aku. Ulang perkataan ini 3 kali setiap engkau ganti baju, lepas baju atau nak pakai baju. Jadi kalau nak lepas baju, Allahu ma'i, Allahu naziri, Allahu syahidi, Allah bersamaku, Allah melihat aku, Allah menyaksikan aku. 3 kali dia ulang. Lepas seminggu engkau dah amalkan, istiqomah terus menerus. Alhamdulillah. Sekarang baca sebanyak 11 kali. 11 kali ya. 11 kali selepas solat 5 waktu tu diulang. Allahu ma'i, Allahu naziri, Allahu syahidi, Allah bersamaku, Allah menyaksikan aku, Allah melihat aku. Diulang 11. Lama-lama dia terbiasa. Dalam hati saja Allah melihat. Sebab zikir ni kalau nak cepat berkesan kena dengan hati, lisan dan hati. Allahu ma'i, Allahu naziri, Allahu syahid, terus macam tu. Akhirnya dapat setahun, dia 24 jam zikir ni tak pernah lepas daripada dia. Jadi 24 jam setiap hari dia terus ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ma'i, nak buat apa-apa Allah bersamaku, Allah melihat aku, Allah menyaksikan aku. Sehingga dia tak pernah, Imam Sahal dia katakan, selepas aku mendengar nasihat dari ayahku ini, nasihat dari ayahku dan aku buat, tak pernah aku ini ada keinginan untuk bermaksiat. Sebab dia dah diulang-ulang. Allahu ma'i, Allahu naziri, Allahu syahidi. Allah bersamaku. Innallaha la tahzan, innallaha ma'ana. Allah berfirman kan, ya Allah, itu Allah bersamaku, Allah menyaksikan aku, Allah melihat aku. Boleh kita ajarkan pada anak kita nantinya. Dan Rasulullah SAW ini mengajarkan pada umatnya semua, umatnya. Apa dia? Kita dianjurkan kalau nak buat apa-apa ada doa. Itu adalah ajaran supaya kita selalu ingat kepada Allah SWT. Kita nak makan ni kena baca Bismillahirrahmanirrahim, doa. Supaya apa? Supaya ingat ini makanan dari Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Ya Allah, berkahi, barik lana kepadaku fima razaqtana, apa-apa yang telah Engkau rezekikan pada aku, Engkau yang kurniakan pada aku. Istilah dia memang ingat pada Allah. Nak makan ada doa, nak tidur ada doa, bangun tidur ada doa, nak pergi kerja, nak keluar rumah ada doa, masuk tandas ada doa. Memang Rasulullah SAW ini nak hambanya ini selalu ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semua ada zikir, ya kan? Oleh sebab itu kena ajarkan yang Imam Sahal At-Tusturi, Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu naziri. Atau yang paling penting adalah doa-doa sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Sebab sekarang ini memang sudah sedikit sangat orang tua yang memperdulikan tentang agama anak dia. Dia lagi peduli tentang bahasa Inggris anak dia. Macam mana anakku tak boleh cakap orang putih, nanti nak kerja apa? Sunnah Nabi SAW tak pernah dia ajarkan. Macam mana anak dia nak masuk tandas, nak pakai baju macam mana, nak buka baju apa doa dia. Tidur pun dah tidur, bagi makan tidur, suruh tidur. Kita ini melihara anak ni, mendidik anak ni bukan seperti mendidik kambing. Kambing bagi makan, bagi makan, bagi minum, suruh tidur, gemuk jual. Tapi anak kita suruh makan suruh cari dunia. Tak, hati-hati kalau nanti kita mati, anak ni menjadi saksi bu. Kalau dia ahli maksiat, dia akan menarik kita masuk neraka nanti.
Kenapa engkau berbuat maksiat? Aku tak ada pelajaran, tak ada pengajaran dari orang tuaku. Aku hanya diajari bahasa orang putih, komputer, apa semua ilmu agama, ilmu duniawi, ilmu untuk menjadi dunia. Hati-hati, kita kena juga bagi pengajaran anak kita. Bukan boleh kita bagi pengajaran pasal duniawi, sekolah akademik sila, tapi jangan lupa akhirat. Sebab anak ini tak akan hilang nisbah dia kepada kita. Selalu anak ni anak kita. Kalau yang lain nanti hilang. Kita kerja kaya rumah tingkat, banglo tingkat 3, isteri pun ramai, lepas tu kereta pun 20 biji, semua kaya. Tapi nanti kalau kita mati, rumah ni rumah siapa? Rumah orang lain. Kita tak ada rumah. Kita bagi anak kita. Alhamdulillah, kalau anak ahli maksiat, rumah akhirnya jadi tempat minum arak, tempat karaoke, menyanyi, apa semua yang bukan mahram diajak ke rumah dia, maksiat akhirnya. Alhamdulillah menjadi. Lepas tu kereta yang 20 biji jadi kereta siapa? Kita tak naik kereta, kita naik van jenazah. Lepas tu masuk, itu tempat kita. Jadi kereta bukan kereta kita lagi. Isteri yang kita cintai, masih muda-muda isteri dia, akhirnya tengok orang lelaki yang masih hidup kahwin dengan orang lain, jadi isteri orang lain. Kita seorang diri. Tapi anak ni, kita mati bukan anak orang lain, anak kita. Ini anak siapa? Anak fulan yang mati, Allah yarham. Jadi rumah boleh milik orang lain, isteri boleh menjadi isteri orang lain, kereta orang lain, tapi anak tetap anak kita walaupun kita mati. Oleh sebab itu kita kena ajarkan pada anak kita ini, yang paling penting adalah sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Jangan sampai kita lalai pada anak kita. Sebab sekarang ini banyak yang lalai. Hati-hati. Memang dia kaya, tapi kekayaan dia boleh menimbulkan mara bahaya pada orang tuanya. Wastash'ir qurbahu minka, dan rasakanlah kedekatan Allah kepadamu. Allah ini sangat dekat. Oleh sebab itu ketika Nabi Muhammad SAW ditanya di mana Allah, atau macam mana Allah aku nak minta pada Tuhanku, wa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib. Ketika bertanya kepadamu ya Muhammad, ani perihal aku, Allah di mana? Fa inni qarib, aku sangat dekat. Sangat dekat. Fa inni aqrabu min hablil warid, dikatakan aku lebih dekat daripada urat nadi. Istilahnya kita nak cakap, nak perlu apa, Allah pasti tahu juga. Kita hajat apa, Allah tahu. Yang penting betul tak kita perlu. Kalau orang perlu ni kan meminta. Orang tak tahu ni kan cari tahu, bertanya. Kalau ada hajat dia akan meminta. Allah hanya nak tahu. Oleh sebab tu dikatakan sesungguhnya Allah SWT Maha tahu. Allah tahu hajat kita. Oh ini nak kahwin, ada yang nak kahwin. Oh ini belum ada anak, ini nak anak. Oh ini ada anak tapi anak dia belum kahwin, nak ada menantu. Oh ini tengah hamil supaya dia lancar. Allah tahu semua ini masalah kita ni. Kita tak cakap pun, kita tak berdoa pun, Allah tahu. Oh ini ada hutang, banyak hutang ni, tak bayar lagi, Allah tahu. Oh ini sakit, nak sembuh, Allah tahu. Semua Allah tahu. Tapi kenapa Allah menyuruh kita doa? Itu menandakan bahwasanya nak tahu kita serius tak, betul-betul tak kita nak hajat-hajat kita terpenuhi. Oleh sebab itu dikatakan qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Cukup padaku pengetahuan Allah. Cukup, saya tak perlu minta, tak perlu berdoa. Fa du'ai wa ibtihali syahidun li iftiqari. Tapi doaku, tadarrukku, pendekatan diri padaku pada Allah, ini adalah bukti bahwasanya aku sangat perlu kepada Allah. Jadi kalau kita memang perlu kepada Allah, sangat perlu kepada Allah, ada hajat kepada Allah, buktikan. Dengan apa? Meminta. Allah ini paling suka hambanya meminta. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya Adam yus'alu hina yaghdabu hina yus'alu, dikatakan Allah Subhanahu wa taala ini akan marah apabila seorang hamba ini tak meminta kepadanya. Ada orang tak minta, dia tak sakit, tak pernah doa kepada Allah, seakan-akan dia sombong, sangat sombong sudah, mengadakan obat apa semua. Dia ada hajat, keperluan semua, tak pernah minta kepada Allah. Allah marah pada orang macam ni, tak suka. Ini sifat Allah. Allah memang nak hamba ini selalu minta kepada Allah SWT. Bunayya Adam, lain hanya cucu Adam, anak cucu Adam, yang manusia ni
Apabila dia selalu diminta maka akan marah. Kita kalau ada orang meminta sekali, minta duit, bagi RM10, mungkin ikhlas. 2 kali hilang senyum sudah. Mintalah orang ni lagi, bagi RM10 tapi tak senyum sudah. 3 kali awak lagi, wah lagi tambah kata. 4 kali marah gitu sudah. Tak kerja tak apa. Ini kalau manusia Adam. Benar ayat ini Bani Adam. Tapi kalau Allah SWT meminta 1 kali sampai 100 kali, 1000 kali, Allah tak marah. Tapi Allah pasti suka. Ini adalah beza kita, rahmat kita, kasih sayang kita dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Wa'lam annahu nazirun ilaika wa muttali'un 'alaik. Ketahuilah bahwasanya Allah melihat engkau dan tahu apa yang kau buat. Itu yang oleh sebab itu kita kena zikir ya Sami' ya Basir, ya Sami' ya Basir, ya Sami' ya Basir. Dikatakan orang yang selalu berzikir ya Sami' ya Basir 100 kali setiap hari, orang ini akan mudah untuk mendapatkan hajatnya, mudah terkabul doa dia. Ini ijazah atau wasiat daripada guru saya juga. Saya kena ulang 100 kali ya Sami' ya Basir. Tapi dengan hati, kalau nak cepat ni dengan hati. Ya Sami' ya Basir, ya Sami' ya Basir, ya Sami' ya Basir. Oleh sebab tu orang dulu ni, wali-wali yang orang betul dekat dengan Allah, zikir dia bukan 100, bukan 1000, 10.000. La ilallah 10.000, ya Sami' ya Basir 10.000. Akhirnya apa? Sekali doa turun dia punya hajat. Ada orang datang, guru atau syekh, tolong doakan saya supaya kerja saya ni berjaya nanti. Angkat tangan sekejap, esok berjaya betul. Banyak dia punya keuntungan. Ada lagi orang datang, saya tak ada anak, ini minta kepada orang yang betul-betul dekat kepada Allah, dia banyak berzikir kepada Allah. Sekali minta Allah bagi. Sebab kenapa? Orang ni selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Allah mengingat dia. Fadhkuruni azkurkum. Ingatlah aku maka aku akan mengingatmu. Kalau Allah mengingat kita, jadi kita selalu diingat, dibagi apa yang kita nak. Dibagi apa yang kita nak, yang kita mau. Oleh sebab selalunya orang yang selalu banyak berzikir ni, dia kalau dia ajak cakap tak ada istilahnya, tak sambung dengan manusia. Saya jumpa sebagian guru ni, kalau dia cakap dia pelupa. Nanti saya datang dengan dia, tanya lagi, nama awak siapa? Datang lagi, nama awak siapa? Sebab kenapa? Sebab hati dia tak hafal nama kita. Nama awak siapa ni hanya setakat saja tanya kan. Tapi tak masuk hati. Yang ada dalam hati ni zikir pada Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Akhirnya kadang ada ulama ditanya ni, dia tak istilah tak sambung. Dia cakap apa engkau tadi? Dia tak tahu. Oleh itu sebagian ulama marah kalau diulang-ulang dia punya soalan. Kau jangan ulang-ulang soalan kau ni. Sebab kenapa? Sebab aku nak faham satu soalan kau ni memaksa. Aku selalu ingat kepada Allah, hatiku selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi insya-Allah kalau kita istilahnya kita latih diri kita untuk ingat Allah, insya-Allah Allah bagi kekuatan diri kita yang orang-orang yang selalu mengingati Allah Subhanahu wa taala. La yakhfa 'alaihi minka khafiyah. Maka tidak akan tersembunyi daripada Allah Subhanahu wa taala darimu suatu rahasia. Wa ma ya'zubu 'an rabbika, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqala dzarratin fil ardi wala fis sama'. Tak akan ada yang tersembunyi daripada Tuhanmu, daripada benda yang sangat kecil di langit atau di bumi. Di bumi atau dan di langit tak ada yang tahu. Allah tak ada yang tersembunyi daripada Allah Subhanahu wa taala. Jangankan kita manusia, haiwan yang ada di dalam tanah ni Allah tahu berapa jumlah dia. Semut yang di dalam tanah, semut ni bertelur berapa Allah tahu. Langkah semut Allah dengar. Ini Allah Sami' Basir. Jangankan di bumi, di langit, bintang, jumlah bintang Allah tahu. Hujan yang akan turun Allah tahu semua. Ini kena kita yakini. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Apabila engkau menguatkan suara engkau, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengetahui sir, rahasia, wa akhfa, yang lebih tersembunyi daripada rahasia. Ini ayat ini diturunkan sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjumpai seorang yang tengah tawaf, labbaik Allahumma labbaik. Dia kuatkan
suara dia, diangkat suara dia, ya kan? Menjerit dia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik. Rasulullah berkata pada orang ni, kasihi dirimu, kasihan kau kalau buat macam tu nanti rusak nanti kau punya ini tenggorokan. Pelan, kau tak berdoa kepada zat yang bisu atau tuli. Pelankan suara. Istilah pelankan ini jangan terlampau kuat. Kita berzikir tak masalah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yang normal saja. Bukan la ilaha illallah menjerit. Tak, bukan, yang ini tak boleh. Sebab kita ni berzikir pada zat yang maha mendengar, yang mendengar. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ini mengetahui sir, rahasia. Rahasia ni apa yang ada dalam hati kita. Kita ni nanti nak membuat apa, orang lain tak tahu, kita yang tahu. Saya balik rumah nanti nak buat ni, saya tak tahu. Ini rahasia. Oh, tadi saya pergi mana, saya makan apa, ini tak ada orang tahu, ini rahasia. Dan Allah tahu rahasia kita. Wa akhfa, dan yang lebih tersembunyi daripada rahasia tadi, Allah tahu. Contohnya apa? Kita ni hidup, insyaAllah tahun depan akan hidup, tapi kita tak tahu apa yang akan berlaku pada kita tahun hadapan. Bulan hadapan saja kita nak buat apa kita tak tahu. Tak ada planning, tak ada rancangan dalam hati. Kalau esok mungkin saya esok nak pergi kerja, nah ini kita, ini sir, rahasia. Tapi yang lebih dahsyat daripada itu, bulan hadapan atau tahun hadapan, ini kita yang tak tahu, Allah Maha tahu. Inilah kita sembunyi daripada sir tadi, rahasia Allah. Allahu sami'un basirun wa huwa ma'aka aynama kunta. Allah selalu bersamamu dimanapun kalian berada. Dimanapun kalian berada. Bil ilmi wal ihatati wal iqtidari wa yadulluka ma'al hidayati wal i'anati wal hifdi in kunta minal abrar. Yani Allah mengetahui dengan ilmu Allah secara terperinci dan akan menunjukkan kepadamu petunjuk dan menunjukkan kepadamu, menolongmu serta menjagamu apabila memang engkau adalah orang-orang yang abrar, orang-orang yang berbuat baik. Karena Allah selalu bersama orang-orang yang berbuat baik. Seperti kita ini alhamdulillah itikaf dalam masjid, Allah bersama kita. Allah melihat kita. Allah mendengar apa yang dalam hati kita. Allah tahu hajat-hajat kita, Allah tahu keperluan kita. Apabila Allah bersama orang-orang yang baik macam kita ni, alhamdulillah, ini adalah suatu kehormatan atau kemuliaan bagi kita semua. Orang maksiat juga bersama Allah. Allah tahu yang maksiat tu. Allah tahu yang buat misal dengan bukan mahram dia, misal Allah tahu, tapi Allah bukan rahmat pada mereka, tapi Allah buhud, yakni murka atau marah pada mereka. Alhamdulillah kita ini dijadikan orang-orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Fastahi min maulaka haqqal haya. Apabila kalian meyakini, apabila kita sudah yakin Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar, fastahi min maulaka haqqal haya, maka malulah kalian pada Tuhanmu yang betul-betul dengan rasa malu. Kalau orang dah tahu orang ni mantau kita akan malu. Seperti pelajar ni kalau ada guru dia, pasti dia duduk senyap, duduk depan, dia belajar baca kalau ada guru dia. Sebab kenapa? Malu dia ada guru. Nak buka handphone malu, nak baca ini malu dia, baca yang dia buat. Oleh sebab kalau kita betul-betul yakin kepada Allah SWT, yakin melihat kita, yakin mendengar apa yang kita kata, malulah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan rasa malu ini bukan malu terus kita tak nak keluar rumah. Sebab Rasulullah SAW bersabda, al-haya'u khairun kullu. Rasa malu itu kebaikan semua. Saya suka orang pemalu. Tapi yang dimaksud pemalu ini bukan orang yang dia tak tahu ilmu, tak ada ilmu, nak bertanya dia malu. Ini bukan malu ini. Dia tak ada ilmu tapi tak nak belajar, ini bukan malu, tapi ini penakut. Al-farq bainal jaban wal haya. Ada beza antara malu dan penakut. Kita kan kadang malu, nak buat taat dia malu. Misal ada perempuan yang selalu buka rambut dia, tunjuk rambut dia, nak pakai tudung dia malu. Sebab apa? Kawan dia tak ada yang pakai tudung. Misal dia nak berubah, nak pergi taat. Ini bukan malu ini. Ini bukan malu, ini penakut nama dia. Penakut. Kita nak selalunya lelaki yang tak pernah pergi kat masjid. Jiran dia pun tak ada yang pernah pergi masjid. Dia nak pergi masjid malu.
takut nampak pergi masjid. Ini bukan malu, ini penakut. Rasa malu yang betul adalah kita malu apabila kita mendapat cacian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita malu apabila kita menghina Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang perlu. Macam mana kita menghina? Yakni dengan berbuat maksiat. Macam mana? Ada seorang pelajar, guru dia ada di depan dia, dia berbuat main-main. Guru dia suruh tulis ini, suruh buat yakni hal yang betul, dia buat main-main. Wah, ini kena iqab ini. Perlu dihukum pelajar macam ni. Dan kita juga Allah SWT memerintahkan kita untuk berbuat taat, tapi kita buat maksiat. Ini kena tahu, rasa malu. Rasa ada rasa malu. Oleh sebab itu, malu itu adalah malu apabila kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi untuk ketaatan, berbuat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan malu, jangan malu. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala suka pada benda yang itu, ketaatan dia. Wajtahid an la yaraka haitsu nahak, ya kan? Dan berusahalah engkau ini menjauhi perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Allah melihat engkau. Ya kan? Wala yafiduka haitsu amarak, dan jangan sampai engkau tak nampak daripada pandangan Allah, engkau tak datang daripada seruan Allah. Ada suruh solat, tak solat dia. Jangan sampai macam tu. Malulah, istilah kalau kita malu ini adalah kita berbuat maksiat, kita malu, meninggalkan ketaatan, kita malu. Ya, kita malu. Wa'buduhu ka'annaka tarahu. Sebab ulama mengatakan, kenapa? Ulama mengatakan orang yang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini ada dua pilihan untuk orang ni, nak dijuluki orang ni. Ima dia penghina Tuhan, penghina Allah, atau dia memang tak ada keyakinan kepada Allah. Pertama, sebab kenapa? Sebab kalau orang berbuat maksiat, dia yakin dalam hati dia Allah tahu, dia yakin dalam diri dia Allah mendengar apa yang dia kata, tapi dia masih buat maksiat, berarti dia menghina Allah. Faqad istahza'a billah, maka betul-betul dia menghina Allah. Macam mana kita, macam traffic light, lampu merah, ada polis tepi traffic light ni, dah tahu lampu merah kita langgar, ini menghina polis ni, ya kan? Menghina polis ada di depan dia langgar lampu merah. Ini menghina Allah. Macam tu juga, Allah tegah ini benda, tapi masih kita langgar juga benda ni, berarti kita menghina Allah. Apa hukuman untuk menghina Allah? Dosa sangat besar, kotor hati kita, kotor diri kita. Oleh sebab itu Allah basuh nanti di neraka. Na'udzubillah min dzalik. Ini orang yang berbuat dosa, berbuat maksiat, ada dua pilihan untuk julukan orang ini. Ima dia penghina Tuhan, yang kedua dia kalau bermaksiat dan dia tidak yakin Allah melihat dia tidak yakin Allah mendengar dia, maka orang kafir ni. Macam mana kalau kita nak cakap orang Muslim, Allah Sami'un Basirun, dia berbuat maksiat, Allah tak melihat aku, Allah tak mendengar kata-kata aku. Macam mana? Ini seakan-akan mengingkari sifat Sami'un Basirun, sifat Allah. Oleh sebab itu dikatakan kafir. Lima dua. Oleh sebab itu orang yang berbuat maksiat sangat hina. Pertama, dia sangat menghina Tuhan. Jadi Tuhan ni lebih mulia dari orang tua kita. Kita orang tua ni dah bagi makan anak, mendidik anak, baju dia kita, semua kita sediakan di rumah. Lepas tu anak kita meludah depan kita, ke muka kita, menghina kita, kentut depan kita misal. Ini agak-agak orang tua marah tak? Pasti murka orang tua, tampar anak ni. Tak cukup tampar, pukul lagi. Allah SWT lebih mulia dari orang tua ni. Allah yang memberikan kita mata, menjaga mata kita, menjaga tangan kita, menjaga hati kita, menjaga diri kita, menjaga keluarga kita, menjaga harta kita. Allah SWT tiap hari, tapi kita langgar Allah SWT, menghina Allah. Kita dihina, marah. Kenapa kita tak merasa takut dimarah kalau kita menghina Allah? Ini kita marah kalau dihina, marah. Tapi kalau kita menghina orang, apalagi lagi menghina Allah, kita tak ada rasa takut. Oleh sebab itu kalau tak nak dihina, jangan menghina. Nanti kalau tak nak dihinakan oleh Allah SWT, jangan menghina Allah di dunia ini. Sebab kalau sudah menghina Allah di dunia, tengok nanti di akhirat, lebih lagi dahsyat hinaan Allah kepada orang yang menghina
Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab dikatakan wa'budhu ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Maka sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala seakan-akan kau melihat Allah. Seakan-akan Allah, kita melihat Allah. Ini maqam yang sangat tinggi, maqam musyahadah. Fa in lam takun tarahu, apabila kita tak mampu untuk melihat Allah, maka yakinlah fa innahu yarak, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala melihat kita. Jadi seakan kita nak buat apa, kena yakin Allah melihat aku. Kita nak cakap apa, kena yakin Allah mendengar aku. Macam tu. Jadi kalau ini sudah dalam hati kita, selalu dalam hati kita, maka insya-Allah maksiat tak berani kita nak buat, sebab kita takut dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang ya mungkin kalau Allah Subhanahu wa taala mengampuni dia, insya-Allah dia tak akan terhina nanti di akhirat. Dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, mengampuni hinaan-hinaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, serta mengampuni dosa-dosa orang tua kita, orang-orang yang kita cintai, orang-orang yang muslimin dan muslimat semua yang ada di dunia ini, insya-Allah. Oleh sebab itu dianjurkan kepada kita ini dianjurkan kepada kita ini untuk selalu beristighfar. Nabi Muhammad SAW ini Nabi yang dah memang betul-betul maksum, istilahnya dijaga daripada perbuatan dosa. Tapi dikatakan, diriwayatkan Nabi ini masih bertaubat, beristighfar kepada Allah SWT setiap hari 10 kali. Ini Allah yang tak Nabi. Oleh sebab itu, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah fa inni atubu ilallah mi'ata marrah fi yaumin wa lailah. Wahai orang-orang mukmin, bertaubatlah kepada Allah, minta ampunlah kepada Allah. Sesungguhnya aku ini, kata Nabi Muhammad SAW, minta ampun atau beristighfar kepada Allah setiap hari 100 kali. Oleh sebab itu jangan sampai kita ini melalaikan diri kita untuk selalu minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat, yang kita maksiat dengan mata Allah tahu, kita maksiat dengan tangan Allah sudah tahu, dah catat. Yang maksiat dengan mulut Allah juga tahu. Semua Allah tahu yang telah kita buat. Tak ada yang boleh kita buat kecuali kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan sampai ada niat dalam hati ini untuk berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau kita sudah ada niatan atau rancangan nak buat buruk, berbuat maksiat, berbuat mungkar, berarti kita dah ada rancangan untuk menghina Allah. Kita ada raja ni kat Selangor, ada orang buat rancangan nak menghina dia, terus masuk. Hati-hati, ini adalah raja segala raja, ini Allah SWT. Oleh sebab itu semoga Allah SWT mengampuni dosa-dosa kita semua. Mungkin hanya ini yang boleh saya sampaikan. Boleh? Soalan dia apa? Kita salah kani, ini gharib. Sebab tu nak apa? Macam mana kita ini biar apa dalam hati ini akan ada rasa malu pada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, yaitu tadi adalah dianjurkan kepada kita selalu mengingat Allah, berzikir kepada Allah. Macam Imam Sahal At-Tusturi tadi mengajarkan anaknya selalu Allahumma'i, Allah nadiri, Allah syahidi. Allah bersama aku, Allah menyaksikan aku, Allah melihat aku. Dia ulang-ulang setiap hari. Kita baca, kita kalau ulang-ulang macam ni, insya-Allah kita ingat Allah. Dan pasal miskin, malu miskin ini, jangan malu miskin. Miskin ini bukan hina ya. Sebab Rasulullah SAW ini meminta miskin. Allahumma ahyini miskinan wahsuni bizmiratin masakin. Allah hidupkan aku dalam keadaan miskin, kumpulkan aku nanti di akhirat
bersama orang-orang miskin. Jadi miskin ini bukan sifat terburuk, bukan sifat hina, bukan. Yang hina itu kalau dia miskin maksiat atau miskin sombong, ini terhina. Tapi kalau dia miskin beribadah rajin kepada Allah Subhanahu wa taala, ini bukan hina ini. Mungkin di hadapan manusia dia hina. Itulah. Itu oleh sebab itu kalau pasal dunia yang malu betul nih, saya katakan lagi, malu yang betul adalah kita apabila kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita berbuat taat walaupun kita miskin, kereta kita buruk tapi kita taat, terus jalan, jangan malu. Sebab kita gambarkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Tak kisah, walaupun pandangan itu memang duniawi ya, duniawi, kita hidup di dunia tapi itu tak ada kesan nantinya pada kita. Yang penting kita bersambung hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini yang boleh saya jawab. Bisa silap saya minta maaf. Saya tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajmain. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurabati lana fi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla adkhil ma naqtu bil khair wa nukfa kulla syarr. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام شرفا وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.